Bak şimdi, bak, iyi bak, bir dakika bak. Ben sildim burada hangi izin ki benden? Doğru söylüyorum ama. Bak öyle. Ha, maşallah. Hemen havam değişti. Renk geldi. Abi bu bir mucizedir. Veya faydası yoksa da zarar da yok. Ne olacak ya? Ah maşallah. Bakın. Ve karşı tarafa sormak lazım nasıl kokuyor diye. Abi 5 dakikada kötü koksun. Ama karşı tarafa sormak lazım. Göstermez. Partnere. O da 5, onu gül seven kendine göstermez. Abi bu işi çözmüş zaten. Değil mi? Verirsen o da sürsün. Ya o da sürsün ha. Bunu aldık Firuz Bey. Ödemeni Bunu de. abi yemeklere kullanın.